Nos a cuminsa natuurlijk cu e habrimento di e klas nobo. Nos tin dos klas e aña aki cu net a start, dus esey ta bayendo hopi bon. Y ja, nos a purba di keda bay cu e klasnan pa nan drenta y ja, nos tin confiansa cu den corto termijn nos por haya solucion tambe pa e locatie, no, pasobra e ta birando bieu, dus nos mester haya echt un scol nobo cu nos por ofrece e servicionan no pa polis so, pero tambe pa tur e otro dienstennan di inmigracion, y nos ta bezig cu minister pa wak kico ta e posibilidadnan pa esey. Boso idea ta pa construi algo nobo of renoba loke tin existente? Tur dos ta posibel, pero ya, si bo ta realistico, e scol ta echt hopi bieu, tin hopi problema cu e salo, e salpeter. Dus mi ta kere e ta un option, pero mi ta kere e planesnan unda nos ke bay e ora e lugar no ta suficiente grandi, dus nos ta bezig pa wak ki lo por ta alternativanan cu nos ta keda pariba si, pero un otro locatie por ta, en dan e ora e ta nieuwbouw cu ami ta haya cu ta bon pasobra ya electricidad, meneer salpeter, murennan tur ta di añanan 60, dus e ta bastante bieu. Y den e caso aki ta bay bira un organisacion pa educa personal di husticia. Si, eigenlijk. Guia tambe bo por Si, haya. Manera nos eigenlijk a purba di haci un par di aña pasa, den 2015 m'a traha un plan pa esey, cu ta e Academia pa Husticia y Seguridad Aruba. Esey ke men cu no tempo ey nos a haci varios caba, no, di inmigracion, kia, etcetera, pero eigenlijk no den un forma echt organisa. Y awor aki nos ke bay pa esey cu eigenlijk tur e opleiding den ramo di husticia, nacional, regional y internacional, por bin Aruba eigenlijk pa bin bishita nos na academia, haci nan opleiding. Y por ta esunnan cu ta bin di afo di biaha por keda un rato pa disfruta di Aruba, esey ta bon pa turismo tambe. Dus ja, ta un par di planesnan cu ta bay hinca den otro.